Wibanek, esaki ta un charla tocante di ken mi ta. Anto hopi muchanan akinan no sa esey, pasobra adulto no ta papia tocante di hypotheek, nan no ta papia di cushinamento, kico kermen haña un yu, kico kermen laga un yu bay scol, kico ta e costonan asina, hopi bia no ta wordo palebra pasobra e mesa cu tur hende ta sinta, come, combersa di trabou, con a bay na scol, no t'ey mas. Anto e falta ei ta stroba e desaroyo di un mucha ku ora nan bai afó, tur e kosnan aki ta kosnan nobo. Oh, mi mester hasi esei, esei ta algo mi no ta ta sa. Mi no sa unda ami ta pará komo un hóben di 20, 21, por ta 18 aña. Anto añanan e strobansa di e desaroyo ku otro lugánan sí tin, ta keda atras. Dus nos ta informá nan tocante di diferente temasnan cu nan mester pensa mas tocante di dje den nos comunidad. Kico abo kier den futuro? Cua pais abo kier bishita y pakico? E tempo cu nos ta inverti den nos muchanan mester ta mas profundo. E cualidad cu bo tin cu e combersacion den un auto ora bo bay hiking, esey ta e cualidad mester ta halto pa asina e informacion ta reach e volgende generatie. Cu no YouTube ta e oppas, no TikTok ta e educador, no e baile mas hip ta e cos mas importante ora nan bin cas. No, e comunicacion, e papiamento, e momento cu bo ta tuma cu bo yu ta asina importante pa preveni problemanan den futuro. Un tres un t'ey pa e diferente doelgroep. Nos t'ey fe e doelgroep fe 8 te 24 aña. Riba e momento cu bo ta mas grandi cu 24 aña, nos nunca ta nenga persona educacion, informacion, guidance. Nos nunca ta nenga calke edad, pero riba e momento cu bo ta papiando di educacion specific, tambe nos tin tienda di educacion, 161, pa e adultonan por yama en wordo educa tocante di tareanan cu ta porta mas cerca di edad ey. Pero nos t'ey pa tur hende, nos no ta nenga un persona entre e horario di 2 or y 6 or pa educa nan mes y tambe guia e volgende generatie cu 131 ta duna e servicio na dje.